watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still. Beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Te damos gracias, Señor Dios, solo tu Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo. Esta es palabra de Dios, gracias de Dios y del Espíritu Santo. Puede tomar asiento. Muchas gracias. Dios el que está llevando a cabo el matrimonio, nadie puede separarlos de ustedes. Muy importante para usted. To be my wife. To be my wife. On this day For better or for worse. better or for worse. I promise to love you, I promise to honor you and to honor you for all the days of my Rose, please look at Hector. You're making him a very happy husband. Or for worse. For better or for worse, For richer or poorer. for richer or poorer. I promise to love you, We promise to love you, to cherish you, to cherish you, and to honor you and to honor you for all the days of my life. for all the days of my life. Exactamente, por el resto de mi vida. Ahora, Rose y Héctor, el mío, es un símbolo de sus promesas y de su amor. Sí. Para la nación. Y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Rose, Receive este anillo receive este anillo como símbolo como símbolo de mi amor por ti. de mi amor por ti. Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Beso. Rose, Hector, recibe este anillo receive este anillo como símbolo como símbolo de mi amor por ti. de mi amor por ti. En el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Beso al anillo, por favor. Excelente. Will you stand facing me? Las velas significan dos vidas separadas y dos familias separadas juntas. Las velas y prendales al mismo tiempo. Esto significa una compartida y una familia. Juntos, juntos, smile.
cerveza, por favor. Estarás junto a mí. Sin ti, ¿qué me puede ya importar? Si lo que me hace llorar está lejos de mí. Por favor, levantarse. No hay clemencia en mi dolor, la esperanza Como también nosotros como creemos en vamos a amar. como inútil será el quererte olvidar. Es mi placer de pronunciar que ahora y adelante ustedes pueden versar como marido y esposa. Rose es toda tuya. Puede besar a la novia. Trash, got a pocket full of cash we can blow. Shots of patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, that's cool. No, I won't blame you. It was fun, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Just say I do. Something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think